Lawmte, i damkim tek hiam? Na vekpi vua a damkim tek dingin ah hong lam-en ing. Tu kal i lesson ahih leh pen lesson number 11na hi in ah, a thulu ahih leh a dang kuate koi a om hiam cih hi ding hi. Tu kal pen Nashville Zomi SDA Church Primary class te siamahte le kindergarten pan ah siamahte sang naupang pawlkhatte in ah hong makaih ding hi. A masa pen in ah siamah Nem Cing tawh thungetna nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ah siamah Deih Man in ah tangthugenna tawh hong zomto pah ding hi. I vekin ah i hun i vai khempeuh ap ni maw, thungen ni. Kote nuntakna hong nei hong bawl hong biak Topa ka Pasian, na hehpihnate kicingin Sabbath ni hun nuam khat hong pia kik na hih man ka lungdam hi. Tu-in hih ka tanote uh tawh miphakte in nangmah kiangah huhna hong nget ciangin na itna na lakah a kinawl khinte tungah kha pumpi cidamna na piaknate a thu in sin bek tham loin a thu a la tawh lakkhia in puangkhia ding ka hih manun na Kha Siangtho in hih hun sungah hong kithuahpih in nong zopih ding utin nangma deihna bangin hong tonpih in ci-in kote mawhna sung pantan Jesu min suangin ka hun ka vai ka nuntakna ka ngaihsutnate uh hong ki-ap uh hi kong biak Topa ka Pasian. Amen. Hello, naupangte i damkim tek hia? Tuni-a i zak ding tangthu pen Lai Siangtho bu sungah Luka lian 17 a neu 11 pan 19 sungah kimu thei hi. A masa in kam ngah gen masa ni maw? Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases. Psalm chapter 103, verse 2 and 3. Ka hinna aw, ka hinna aw, Topa phat inla, ama thihna khempeuh mangngilh kei in. Amah in na piakna khempeuh hong maisak a, na natna khempeuh hong damsak hi. Late nambat 103, tang 2 le 3. Naupangte no teng lakah maw, chicken pox a kici tang a vei ngei na om un a? Tang a veite pen sangkah laitak bang hileh sang kikahsak lo. Bang hang cileh hih tang natna pen a kilawh baih mahmah natna nam khat ahih cianga maw, mite a lawh ding kilau e, tua hanga mi lakah kipaisak lo. Ina tuni-a i gen ding tangthu zong pen tang natna mah tawh a kibang maw, a kilawh baih mahmah natna nam khat mi sawmte i a veina thu gen ni maw? Topa Jesu le a nungzuite pen ni khat Jerusalem lam zuanin a khual hong zin uh hi ci. Khual hong zin a hong paina uah pen amau Galilee gam ahi zong, Samaria gam ahi zong amau nawk kha uh maw, tua gamte tawnin a khual hong zin in ah, khuaneu khat a lut ma un ah, khuanawl ah mihon khat pen hong awng un ah, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, ci aw a zak ciangin ah Topa Jesu le a nungzuite pen hong khawl in ah, Topa Jesu hong khuadak leh a pam lamah mi sawm maw, a pumpi tung vuah meima dim in ah, a khut a khete lah meima tuamna tawh kituam phengphang mu hi ci. Topa Jesu in amaute a muh ciangin hehpih huai sa maw, bang hang cileh phak natna nei ahih lam thei, tua banah innkuanpihte tawh om khawm kha lo in ah, bangzah ta dam nuam ding cih thei ahih ciangin maw, aman a hehpih huai sa mahmah hi ci. Tua hun lai-in ah Moses thukhun khat na om ahi ve. Pumpi tungah phak natna meima om in ah, ahite pen siampipa kiangah va kilak in ah, siampipa in tua meima vel in ah, aw, hih meima pen siangtho lo hi, phak natna hi, lauhuai hi, a ci a leh pen hih meima neinu, meima neipa pen a innkuante tawh zong om khawm kha lo maw. Tua banah khuasung nangawn ah om khawm lo in ah, om kha lo in ah, khuapua om na hi mawk uh ahi ve. Dena mi sawmte zong pen phak natna vei ahih cianga khuapua lamah a na om kha uh na hi maw. Amau pen Topa Jesu i thute za ngei maw, micinate khong a damsakna thute khong za ngei ahih cianga Topa Jesu amau lam pai ci a theih cianga amau tua banga a awng na hi hi. Ina Topa Jesu in hih miphak sawmte kiangah bang ci hiam cih leh, pai unla siampipa kiangah va kilak un ci. Tua thu a zak cianga dena miphak sawmte pen a lung uh nuam lo. Ahi hanginah Topa Jesu in bang hanga siampipa kiangah paisak cih hong phawk kik uh cianga amau pen hong lungdam kik uh maw. Bang hang cih leh phaknatna pan dam hi le uh pen amau a innkuanpihte tawh omkhawm kik kha ding ahih cianga amau siampipa kiangah a pai kik ding uh pen lawp mahmah uh hi ci. Tua dana gen inah, taikhia dia kithawi laitakinah a dang khat peuh pen hong kileh kik inah Topa Jesu i khephungah hong kun inah, Topa aw, nong damsak lungdam ing. Nong damsak lungdam lua ing ei Topa, ci-inah Topa Jesu i tungah lungdam thu hong ko hi maw. Inah Topa Jesu in a et cianginah tua pa pen Samaritan pa na na hi maw. Aw, dena i damsak pen miphak pen sawm hi lo hiam? Bang hang hih lai-ah khat bek hong pai kik hiam? A dang kuate koi-ah om hiam? Ci maw Topa Jesu in. A dang kuate pen amau lawp lua kisa. Aw, kei ka phaknatna dam ta maw, kei dam ta maw, ci amau khat le khat na kipaupih ziahziah inah siampipa kiangah kilak ding amau na tai ziahziah e maw. Inah Topa Jesu inah dena Samaritan mipa kiangah, thoto in, na upna in nang hong damsak zo ta hi, ci-in a gen hi ci. Hih Samaritan mipa zong pen lungdam mahmah, bang hang cih leh a phaknatna la dam si, amah a damsak mate Topa Jesu la ama mitmuh a khuta lawng kha si ahih ciangah ama lungsungah pen lungnopna tawh kidim inah Pasian tungah lungdam thu ko hi ci. Tuni inah hih tangthu a za naupang note khempeuh zong maw, eite zong i lungdam ni inah Topa i phat ding phawk den ding maw. Mihingte pen i lungdam ni cianga ei le ei mate a hi thei ziau kisa, Pasian hang ahi lam kiphawk lo zel i hih maninah i lungdam pen ni mahmah in zong Topa phat den dinginah Topa in hih lai-ah om naupangte a thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and 10. Jesus, you never break on that day. Only one came back. Only one came back. Only one came back to say thank you to the Lord. Only one came back. Only one came back. Only one came back to say thanks to the Lord. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa aw, hih bangin ah Topa aw, Lai Siangtho sunga Topa, na keh Topa aw, tuni in ah Topa ka laknate uh ah Topa aw, hih naupangte in ah zong Topa nidang ciangin ah nangma damsakna hi zongin ah Topa khat peuhpeuh nangma sepnate a muh ciangin ah nangma tungah lungdam thu hong ko thei tangtang dingin ah thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa, hih tangthu a za ngai khempeuh, a en kha khempeuh in ah zong Topa aw, hih Samari mi, miphakpa bangin ah Topa nangma kiangah lungdam thu hong ko tangtang na tate a hih theih nading hih Topa aw, ka hihnate un man nei a suak nadingin ah thupha hong piaksak in ci-in Jesu min thu kong ngen, Pa Pasian aw. Amen.